Beras habis. Kita mau makan apa nih, batu? Emang enak? Mau, ayo bikinin batu sambal lado. Boleh deh, mau rekan genteng. Lucu, lucu. Bisa ya, lagi ada masalah, bercanda. Karajo, cari piti. Saban hari juga ayo pikirin gimana caranya dapet piti. Pikirin doang, dikerjain kagak. Ini sekarang abang ke kota cari kerja, ya. Habis semua bandang gue, habis, udah habis. Udah gak ada apa-apanya lagi deh. Gak ada yang bisa diharapin lagi. Jang, bahagia banget lagi ngetawain apaan sih? Nangis, nangis. Nangis kenapa? Belajar make up lo gagal. Ya ampun, ya saya sampai berantakan kesini-sini. Ini bengep, lu paham nggak? Ngerti. Ya ampun, Jang. Jang, kenapa Jang? Bengep begini, Jang? Yang ini. Oh ya ampun, iya. Ini kampung ini nggak ada yang boleh sih nema-nema sama lu, Jang. Semena-mena. Oh iya. Siapa yang gebukin lo? Bilang gue, Jang. Gue ini Ki Demang. Jangan pegangin gue, Jang. Jangan bisain gue lagi emosi. Hah? Nggak ada. Sumpah gue nggak megang. Nyangkut kayak layangan. Layangan. Siapa Jang yang gebukin lo, Jang? Gue ini Ki Demang, penguasa dan kepala desa di sini. Nggak ada yang bisa begini. Di banda. Hah? Ini banda? Lah. Di banda tuh. Kan ini di rumahnya. Ini banda. Hah? Apa lu siul-siul gue ngomong Nyi Banda? Enggak, Nyi Banda temen SD gue. Bukan Nyi Bandanya, tapi suruhan Nyi Banda. Badannya gede-gede dah, bener-bener montok-montok kayak ubi celemu. Ah, Jang, kalau urusan sama Nyai Banda mah ribet, Jang. Dia sebagai orang terkaya di kampung kita dan penguasa di kampung ini. Lah, kenapa jadi pada takut? Kan Ki Demang katanya penguasa kampung sini. Percuma dong, rakyat semua udah pada milik Ki Demang. Hah? Sekarang ini saya kurang sabar apa? Dia itu orang jahat, dia itu rentenir. Sawah keluarga ayah udah diambil semua. Kebun semua orang-orang di kampung ini juga udah diambil semua. Semuanya diambil. Apa coba? Udah, sabar aja, Jang. Sabar. Udah, ya, Sabar. Pokoknya jangan sampai kekuasaan siapapun yang akan menyetir Ki Demang, Ki Demang sampai takut, jangan ya. Iya. Heri, ini Babe terpaksa jual di rumah karena Babe harus bayar utang ke Bang Rajab. Jadi kita tinggal di mana? Apa rumah yang akan kita tinggali lebih kecil daripada ini? Justru lebih gede dan lebih bagus. Karena selain rumah ini yang dijual, Babe lu udah ngejual tanah warisan engkong lu di balik gunung entuh. Nyak lo nih yang nyari pembelinya, lumayan 30% fee-nya. Nah, hasil jual tanah tuh warisan udah dibeli rumahnya yang gede sama kebun. Agak jauh sih dari sini, ya tapi daripada hidup belangsak di sini, mendingan pindah, Pan. Yaudah, ya berangkat. Bye-bye, Ibu. Bye, Memori. Bye, Bibi. See you. Bye. Berang-berang bawa tongkat. Berangkat. Gimana masakan Nyak? Enak banget, Nyak. Ini mah ngalahin masakan warung. Masakan restoran dong, masa warung. Ayo bakalan gemuk deh kalau makannya enak terus. Tenang, kalau cuma makanan enak itu mah gampil. Nyak tuh juara masak antar tukang bangunan. Tukang bangunan itu kan biasa ngaduk semen, bukan ngaduk makanan. Jelas aja Nyak menang. Nyak, ajarin Ayu masak dong. Ayu sekarang masak air aja gosong. Nyak, tapi menurut Ayah nih ya, ayam bakarnya masih enakan punya ibu kita ya. Iya nih, ayamnya pahit, keras pula. Ya gimana nggak pahit? Yang lu makan tuh arengnya, bukan ayamnya. Marfuah, makin hebring aja lu, makin hancur aja. Duduk, duduk. Ya habis gimana ye, Ayah kan beda sama lo. Lo istri orang kaya, jadi bisa perawatan. Awalnya aja kaya, sekarang Kenapa? Usahanya Bang Dapa lagi. Maksudnya apa? Jatuh, bangkrut. Aye sekarang bedak aja pakai tepung terigu. Diaur, pakai nggak ada duit nih. Padahal maksud ayah kesini mau minta persenan karena udah ngejodohin lo sama Bang Dapa. Persenan. Aye aja sekarang agak nyesel jadi istrinya Bang Dapa. Ya, seenggaknya lu kan masih punya rumah yang gede ini. Nah, itu. Itu dia satu-satunya harapan Aye. Ntar kalau Bang Dapa dipanggil ame yang kuasa kan Aye dapat warisan, ya kan? Tapi Bang Dapa kan masih punya dua anak nih. Gak mungkin dong warisannya dibagi ke lu semua. Iya juga. Tumben otak jalan. Wah. Bang, beras habis. Kita mau makan apa nih, batu? Emang enak? Mau, ayo bikinin batu sambal lado. Boleh deh, sama orekan genteng. Lucu, lucu. Bisa ya, lagi ada masalah, bercanda. Karajo, cari piti. Saban hari juga ayo pikirin gimana caranya dapet piti. Pikirin doang, dikerjain kagak. Nih sekarang abang ke kota cari kerja, nggak usah ngarepin lagi hasil kebun kita yang udah keserang sama hama. Nah, apa cuma ha doang. Emang kenapa kalau ayo cuma doang? Ha doang kan nyelesain masalah, Bang. Ah, ngapa cuma doang? Moye heh, moye moye wiwi juga serah aja. Aku ini bukan selebgram yang selalu kamu komentarin dan kamu hatersin. Hehehe. Gak usah berhalusinasi makin panjang supaya jadi selebgram, gak usah. Nih sekarang ke kota. Ngapain ke kota? Nyari cu. Ih, nyari karajo, cari piti. Kalau nggak dapet karajo, kukutuk aja di batuan. Itu bukan cerita ini, itu maling kundang. Ayo sekarang cepat. Babe, pergi dulu ya. Beberapa hari atau bahkan beberapa minggu. Lu berdua jangan ada yang bandel. Be, jangan lama-lama. Ayah nggak nyaman kalau nggak ada Babe. Iya, hati ayah juga kagak tenang. Kan ada nyak lu tuh yang jagain lu berdua. Nyak kan sayang banget sama lu berdua. Jadi jangan berasa kagak nyaman, apalagi kagak tenang. Santai aja, everything is gonna be okay. Okay. Kalau lu berdua kangen sama Babe, kan bisa kirim surat. Kita kirim surat, Babe kirim piti. Oke. Iya, doain aja yang terbaik buat Babe ya. Doain juga ya, Be. Semoga kita selamat. Emang berasa kagak bakal selamat deh? Cuman Tuhan yang tahu. Oh ilah, bunga matahari aye udah berkembang. Cakep banget ya. Kalau mau berkembang, bunga deposito, jangan bunga gituan. Emang abang punya deposito? Lagu. Del, makanan burung udah mau habis nih. Nanti lu beliin lagi di pasar. Iya, Be. Be, lanjutin obrolan kemarin malam. Emangnya bener ya pernah ada kejadian orang nggak baik di hutan larangan itu? Iya, pernah. Kok kagak bisa balik sih, Nyak? Kuncinya hilang kali. Mana ketehe. Tapi Babe sering ke hutan itu, tapi kok bisa balik? Babe lu tuh nyari kayu bakar cuma sampai perbatasan hutan, kagak nyampe tengah. Dia kan takut sama macan. Emangnya Nyak kagak takut sama macan? Kagak lah, macan ketemu Nyak ngajak nongkrong. Emangnya Nyak punya ilmu ya buat nakut-nakutin macan? Bang, kalau Nyak mah nggak punya ilmu nakutin macan, tapi nakutin Babe. Nyak nih beneran macan. Macan, manis dan cantik. Nyak dulu mantan model nih. Nyak lu tuh emang jelmaan macan. Siluman macan dong, Be. Buktinya Babe nemuinnya di hutan. Jangan nyelak nyandiri. Iya, Nyak, maaf. Lu sih. Ih, Babe kan juga ikut-ikutan. Pak RT! Pak RT! Aduh, Pak RT. Gawat, Pak RT. Ih. Aduh, ayo lemes, Pak RT. Pak Ali kenapa? Gawat, Pak RT. Anak aye pergi ke hutan larangan. Si Sekar berubah jadi burung. Hah? Si Ramdan berubah jadi patung. Dia Disihir kali itu sama penyihir entu. Ih, serem. Udah, Pak Ali. Jangan ngedeprok begitu kayak anak hilang beneran. Duduk, duduk. Berat banget lagi. Duduk, duduk. Aduh, ayah jadi khawatir sama anak-anak ayah. Lu bertiga jangan sampai main ke hutan larangan itu ya. Iya, Nyak. Ayah ngerti banget perasaan Pak Ali. Anaknya berubah jadi patung sama hewan. Wah, rasain banget. Jangankan ngerasain, mimpi aja kagak pernah. Yaudah, kalau begitu kita ke hutan larangan sekarang, ayo. Harus ada rencana dulu. Jangan main asal pergi-pergi aja. Harus ada pening-peningnya dulu. Nyak, planning, bukan pening-pening. Ah, itu maksudnya. Jangan modal nekat doang. Abang mau ame Pak Ali berubah jadi hewan, jadi patung, gantiin patung selamat datang ame pancoran. Pak RT, ayo Pak RT selamatin si Sekar Pak RT. Dia berubah jadi burung, ntar ditangkap orang gimana?